aphrangsi nelitum ahin pen kardom pajirlo, kardom. To pini ladak chetong nangkok alam abangke nelitum isi hini sodak alam chethan do, lasi alam abangke nelitum kechengsi ke lapulo. Non along West Karbi Anglong Kheroni Range mate Southern Range Kheroni along aparlo Ranger, IC Ranger Harsing Kramsa alangli lapen alangli korte Karbi Anglong Autonomous Council pen hala Forest Board Chairman Sarthe Kramsa alanglitum banghini lapen inut dothulang Noyon Nayok alanglitum banghini chelang pen corruption mate la moholdar supplier atum along aphan kapasiksak dun lapen tangka kademand dun, laso aputhaksi nelitum thanponji. Alam abang lapu helo, alangli Harsing Kramsa dak nangkejoin aji lingdelang, 3 months bak si dolang. Alangli nangjoindet pen after nikep aphi alangli system totally larpu. Hadak aphrang phrang kedo ranger lapen hadak klem lapen latum forest staff latum pen kadokave a-rule alangli arjuje, alangli a-rule kaselam ke lapu henlo je, moholdar lapen la supplier atum along dumper, per dumper along ranger abang 300 si kedo. Lapen moholdar atum all royalty clear. Nanglitum non divisional forest office Hamren dam sitame check tame royalty clear. Lapen alanglitum illegal si keklem, totally ranger lapen kiba forest board chairman. Alangli joindet pen 10 days aphi pen up to non an tame Harsing Kramsa alangli ranger in charge abang alangli abang tangka kerunglo. Lapen arnivang si tangka runglo je per gari along kiba 300, alangli 300 rung pulote arnisi 40 gari dam, 40 gari dam pulote 12,000 alangli income arnisi, forest ranger Harsing Kramsa. Alangli la-an lasonsi keklembomlo, alangli amethang ke nangcherung unde si Noyon Nayok Arleng aphan, kiba Binoda Bengali oso aphan alangliphan engage si haladak arnivang mane dadagiri tax asonsi alangli early morning pen evening an ko-an agari hisap do ma si alangli hisap ko arning sam nangte alangliphan tangka joma nangkhai ti. La kajoma nangke lake ranger apharman lo pusi alangli kaita thanponglo. Lapen dothulang, laso aphuthak jongsi moholdar supplier atum tame ketiaba jongsi cash kipi, cash available avedet problem dokok pulote alanglitum Google Pay pusitame Google Pay si hanghang, nelitum along approve do, nelitum non alongso pete nangpipo. Google Pay payment jongsi cash jongsi avedet pulote Google Pay si alangliphan pinai. Ranger Harsing Kramsa apharman Noyon Nayok a Google Pay si phone number alongsi alangtum aphan send nai. Lasonsi jongsi ketiaba jongsi tangka cheton kechet pen alanglitum aphan arning sam pi-un-e pulote next arni ke ranger power chedekhaipo, kam pon chek titi alangli lasonsi. Lasonsi nelitum moholdar supplier lapen kadokave public anta harassment pipiklo alangli. Lapen dothulang, laso aphi chiklo ingjon susi aphrang anlo forest board chairman pusitame alangli nangcheklanglo. Kevangcheng ke alangli ladak Kheroni nangcheklanglo, alangli vang pen nelitum moholdar nangchetong, supplier nangchetong pulo nangchetonglo. Charali alongsi nelitum pachingki, alangli kipucheng ke pilo. Penap pen nelitum kam kebonlo, kam bon nai. Hari, kosonlo kam bon ke, konat penlo, ne forest board si nangthanlo, penap pen kam bon cheklo, amat nelitum kam bon cheklo de. Kam bon cheklo laso aphi next arni abang chingkilo kosonlo kam bon chek ke pulo. Oh, CEM kroikre. Hari kosonlo CEM kroikre de puma, nelitum ke royalty clear. Council pen totally royalty do pensi nelitum kam klem, genuine si nelitum kam klem, pilo kroikre puma. Alangli abang jongsi kam klemji pulote itum CEM aphan 500 per trip along, mane percentage pini pusi alangli Sarthe Kramsa ningje. Lake non neli det de, monit dopik hadak nelitum supplier atum anuttin ta nangthan thekji. Lasi amat nelitum abang ningje, kosonlo Karbi Anglong CEM la-an arleng kethe amonit si ladak per trip 500 kosonsi nang percentage nangkerung, nelitum totally kroikre lake. Nelitum non CEM nangchedamji puma lang abang chetherak ma next arni award chelar phan. Oh, CEM percentage ke nangnelo. Non ke matro forest board percentage per gari along 200 si non nelitum aphan nangrung nangpo. Jongsi, la jongsi per gari 200 pipe pulote nelitum ne ke sangti kebonlo. Gari soleng le si alangli Sarthe Kramsa abang ningje dai. Lapen hadak Laso angbong chomong se dolang, laso kipi kangtungte, kipi un-e, lahai harassment ajoine, lasi angbong along bonchek dolang, laso pit khuli pen up to non an anta alangliphan ke 200 an hisap ke la Sar Kramsa aphan ke Forest Board Chairman pen ke piponbomlo nelitum. Lasi alam abang ke alanglitum keklem abang ke lake totally chokche. Lasi laso apot, laso illegal ranger pen 300 lapen board chairman 500 kerungpon lapen challan, part challan along signature aphan ranger abang 1000 si en, laso aphuthak nelitum abang chechak un-e si nelitum tumi Kheroni, kiba, Kheroni PS along. Then nelitum 23 arni along abang ke first nelitum Karbi Anglong CM alangli aphan nelitum ning chethe dokok si alangliphan nelitum complaint letter pidam, nanglitum aphan paklangpo. Complaint letter nelitum pidam council along si dam, lasi alangli nelitum monit ke-ong gathering angno si nangchechakdun. Lason illegal jongsi ahok nephan proof nangpidun, jete neli action enbek pusi alangli final decision nangpidun. Lasi nelitum ning theo, lapen dothulang, laso aphi nelitum next arni lo lake, 24 arni, 24 arni nelitum mane laso kachechak un-e si nelitum la Sar Thai Kramsa lapen Noyon Nayok lapen Range Officer in charge Harsing Kramsa aphan nelitum, alanglitum bangthom aphan tame FIR pidamdetlo. Lasi non FIR pusitame alanglitum aphan case register etlo. Lasi laso aphuthak Sar Thai Kramsa abang patumi evening apor ahut press meet kehang do, Kheroni Farm IB along alangli press meet kehang do. Alangli lasonsi ningje dak Sar Thai Kramsa, mane neli Sar, ne Sar Thai Kramsa, sand mortar supplier Birmol Engleng along jongsi kai isi bak neli kechodun dokok approve do pulote pen na Birmol Engleng angno amatsi neli, Birmol Engleng angno amatsi neli board chairman ta chi-resign detji lapen party along pen tame, BJP along pen tame chi-ut bubi pu. Nangli chi-ut ya dom dote non bang neli along voice record, nangli neli along tangka nangdemand lapen tangka neli along pen ko-an abang ke pon voice record neli non do, lapen media all do, alanglitum aphan non pilappo laso voice record. Lasi Sar Thai Kramsa nangli dom do pulote non apor nanghong, nelitum 2 hours nanghong ida. Nangli resign ya dom do mada. Jongsi do pulote non bang oi. Lahelo final, nangli open challenge mati, open challenge bang oi, nelitum along non ranger ko-ansi tangka nangke-en ma, lapen nangli ko-ansi tangka nanghang ma sob neli mobile along record do, nelitum anuttin along ta do thailo non ke. Lasi nanglitum aphan, media atum aphan pachini ingtung bang lahelo, nelitum la non press meet dovai ahut neli malomso pilote nanglitum aphan la Sar Thai Kramsa tangka kehang la totally voice record bang nanglitum aphan nangpidappo neli. Lasi pini neli son alam ningje ingtung, nelitum Karbi Anglong Autonomous Council akehai Sar Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum ning chethepe, alangli isonvet apor si nangningjedun, parnisi nelitum complaint letter kipi ahut sitame, alangli ningje dak, jongsi la kechokche approve do pulote neli action enbekji pusi pu, lasi nelitum hadak a public kadokave atum demand ke lapu henlo. First ke la Harsing Kramsa, alangli ke thangta kethek ave only IC ranger, lasi hadak ke Kheroni along ke area ta thetan, lasi lason akethekthe amonit lapen lason amo kevangve amonit abang ke pibedet nangji. Alangli athema forest department ke isi thedung department, ako ilitum CM sir aphansi kapabodnam asonsi alangli non tengte dambomlo. Athema tangka rung tapret kote lake CM pusitame alangliphan kemesen ke arbok pede ima pusi neli matha. Lasi ako proof, with proof dolo, nanglitum pining reng bong son stop news alongsi theklong lapo Sar Thai Kramsa ko, kosonsi keklemlo, lapen alangli ilitum theklonglo Team Karbi Anglong ane, Sar Tuliram Ronghang, All Karbi Anglong Development keklem, ilitum theklonglo asitin along tame tovar Diphu pen kechenglo kadokave non tovar mesen si theklonglo lapen tovar chot kali all rounder development si alangli klemlo, nelitum kadokave ta ning thepik, lason keklem kemesen kadokave ta cherap dun nangji lapen support dun nangji, neli ning sampik, Sar Doctor Tuliram Ronghang sir aphan, alangliphan nelitum ning thepik lapen rat atum alangliphansi non apor cholangdinglo je Sar Thai Kramsa lapen Harsing Kramsa aphan alangli transfer kebiji lapen action ke-enji ke alangli alongsi non apor rat atum inghong thoklo. Neli lamsi lamthe kangton, kardom. Tangte Forest Board Chairman, akhai Sar Thai Kramsa press meet along kaningje do, muka muka atum ke illegal pensi sangti phur-aret pu alam aphuthak nangtum ahin pen kopilo kipu? Oh, Illegal ke thangta avelo lake. Netum government royalty clear, nanglitum non divisional forest office along langdam tame royalty netum pura clear si pi, lapen royalty clear anpar anta alanglitum kopisi keklem ma ke nelitum nanglitum non long dapprang ko non minute hini apilo te nanglitum aphan stop voice nangpi lapu Sarthe Kramsa. Komat a-mohaldar, komat a-supplier aphansi dom kipi ma. Lake ladak det te pusi arjulong, sitame neli along approve beto nelitum along dom kipi, tangka nangthonoi lahai, tangka kehang parubom, lapen ison alam, Sarthe Kramsa abang isi karton chelar nangji do, alangli, nelitum along tangka nang-demand lo nanghanglo nanghanglo, sitame ajo apor tangka nangthom ber nang nang de. Alangli ephong neli along tangka nangkangthum Chariali along, Chariali along lake ajo rajikre isi, alangli tangka nangkangthum lake 50,000 si neliphan nanghang, nelitum witness do nonta, Rongpi Sangho pensi, nelitum chetongdun alangli nanghang amat, alangli amethang hala council pen kipi kiba Scorpio agari pensi alangli vanglo, nelitum ta chetonglo, lapen alangli Horkangri abot si do, Horkangri pensi alangli tangka suri pocket nangpini pusi mat mi te klem pedan lo pu alangli. Lasonsi ari ta nangjarang nephan, he, neke pilo, nesi poisa nangphan nangpilang si nephan nangkeng pu ma. Kama bene poisa ta lason kote nangpipe pu. Nening thia dolang eta. Nai ne kopilo, pilo. Ne poisa suri poi pilo, nangdengde so poisa. Pocket ke, suri pocket ke ne nang, suri pocket ne pu. Lasi laso system ajo ajo cheter mang ke doni. Lasi so aputhak itum totally complain pilo, FIR tame pilo, case tame alangliphan register lo. Lasi lason aputhak, ako, lason ako dotlang ajo Kheroni Kinel along la Nepali dukan adung pusitame alangli first ko neli hong si poisa pi duma alangli nangtherak do bo, kali, arlo si, lahai ke hisap kitab lo muna arlo, alangli son pocket along pen tame alang, July lo, July lo, alangli si dumper ani July lo, so nang kote 30,000 ni pipi. Tangte total ko-an lo nangli akhai Sarthe Kramsa aphan poisa kipi ta? Sarthe Kramsa aphan kipi nelitum along pen 1,40,000 lo. 1,40,000. Cash si bisi ko ya, lake alangli abangke lapen kiba bisi bhag, ketiaba ketiaba hala ranger keparong long long abang, nelitum cash ane available lo, ida Google Pay pen send ida di nelitum aphan pito. Tangte ranger aphan ko-an lo tangka pitang nang? Ranger ke dolo lake, kenang lo 4, 5 lakhs. Selo, selo ni. Kopi amen pensi la? Per day si hala abangke kerung. Per day si rung lake. Tena Sarthe Kramsa abangke ahut pen ahut. Sarthe Kramsa ke per day lo rung. Per day, per day, per trip lo, per trip si lake 200, 200 si rung. Sarthe, kong kama dam lake. Sarthe Kramsa abangke per trip 200. Oh, hala ta per trip 300. Hala abangke per trip 300. 300. Lasi konat lo. Asima non Team Karbi Anglong along strong lo, an kam keklem keme ilitum theklong. Non alangli Team Karbi Anglong along kedo dunia ordoma. Alangli non apor patuve press meet chipi, Birmol Engleng moholdar jongsi sikai sibak neli kechodun ko pulote, Birmol Engleng angno masi neli Forest Board Chairman pen arpu chethan pensi pu nanglitum longlo ne longle so press meet alangli pido. Alangli jongsi don ko pulote neli itum non 2 ghonta dagi hon di bangoi. Lapen laso proof along ke nangli no si nelitum kelo cheng bola tadi pulote. Lapen ladak penang media atum along kele tang dolo so alam, alangli non chephere tahai lo. Ba, eso alam nangke ingnek tang tung duk he. Alangli la alam ingit delo koi, kaptang len jong lo bo, nang nang lapen resign ini pusi rat atum ke ঠিক আছে, এতিয়া অসমীয়াত দিব হা, হ'ব, 1 মিনিট। Thank you, বাবা। তই মোক ইমান সহায় কৰিছ।